thank you sa gift nga imong gihatag, Sheila. Salamat siya sa gift nga imong gihatag. Thank you kaayo. So nana ko'y lain na po nga coffee mug. So salamat kaayo. Salamat kaayo dahil Sheila. No. So nana ko'y coffee mug. So thank you kaayo Sheila Santa Ana. Salamat kaayo dahil sa kanang ay mag nga imong gihatag kanako so na ako'y laing napon nga gamitan na ako para sa pagtimpla kong kape niya. Salamat dud kaayo pod. So thank you kaayo pod sa imong gihatag nga dili lang kay mag so napoy na rice. So salamat kaayo sa rice dai. So thank you kaayo Sheila Santa Ana sa rice og sa mag nga imong gihatag kanako ganina. So thank you kaayo. Merry Christmas in advance and Happy New Year pod in advance. Thank you Sheila Santa Ana sa gift ni imong gihatag. Dako na kayo nigtabang na ho ning bugas kay mahal ang kilo ron. So, kaya sa tag 60 ang kilo sa bugas. So murag makapanladok ta sa presyo sa bugas ba so atong gamitan og kanang daan natay mag. So natay mag atong gamiton para sa kape na patay bugas. So thank you kaayo. Thank you kaayo Sheila Santa Ana. Thank you.